Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi bini'matihi tatimmus shalihat. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hazan nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa nasarahu ila yaumiddin, amma ba'd. Yang dihormati lagi dikasihi saudara pengurusi, Tuan Imam, saudara yang menganjurkan tazkirah kita pada malam yang berbahagia ini, ahli-ahli jawatan kuasa, seterusnya muslimin, muslimat, hadirin, hadirat, tuan-tuan dan puan-puan, para jemaah, anak-anak yang dikasihi sekalian. Syukur alhamdulillah, hari ini hari yang ketiga kita berpuasa, malam yang keempat kita mengerjakan salatul tarawih. Mudah-mudahan amalan kita yang telah kita lakukan, yang akan kita kerjakan, diterima dan dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik tuan-tuan, ibu-ibu, anak-anak yang dikasihi sekalian, sebaik-baik doa ialah Al-Quran. Umpamanya kita membaca surah Ibrahim, juzuk yang ke-13 pada ayat yang ke-40 sehingga ayat yang 41. Kita perlu membaca doa ini sama ada dalam bulan Ramadan atau selain daripada Ramadan. Kita baca dengan sebanyak mungkin, ya, pada waktu pagi, tengah hari, petang, malam. Apakah doanya? Ayuh kita baca. Kita lihat di dalam Al-Quran, sekali lagi diulang, surah Ibrahim, juzuk yang ke-13 ayat 40 sehingga ayat 41. Allah berfirman menceritakan perihal doa Nabi Ibrahim alaihissalam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minin wa yauma yaqumul hisab. Yang bermaksud, wahai Tuhanku, jadikanlah aku orang yang mendirikan salat, dan demikian juga zuriat cucu-cucuku. Wahai Tuhan kami, perkenankanlah, makbulkanlah doa kami. Wahai Tuhan kami, ampunkanlah dosaku, dosa kedua ibu bapaku, dan dosa orang-orang yang beriman. Dan pada hari dibangkitkan besok pada mahsyar, yakni pada hari akhir. Tuan-tuan, ibu-ibu, anak-anak yang dikasihi sekalian, pertama doa Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim, Nabi yang terdahulu daripada Nabi Muhammad SAW. Sebelum daripada Nabi Ibrahim berdoa dengan doa tersebut, Nabi Ibrahim kerap membaca doa surah As-Saffat, juzuk yang ke-23. Pada ayat yang ke-100, Rabbi habli minas salihin. Sekali lagi saya ulang, Rabbi habli minas salihin. Ini juga di antara doa Nabi Ibrahim, yang bermaksud, wahai Allah, wahai Tuhanku, anugerahilah kepadaku anak yang saleh. Maka akhirnya Allah jawab pada ayat yang selanjutnya, 101 surah As-Saffat, juzuk yang ke-23, fabasyarnahu bighulamin halim. Kami gembirakan akannya mendapat seorang anak. Ya, anak itu adalah Ismail. Anak yang penyantun, yang beradab, yang bersopan, yang berakhlak mulia. Baik, kita tinggal baca. Kembali kepada doa Nabi Ibrahim yang pertama, ia memohon kepada Allah agar jadikan dia seorang yang mendirikan salat. Kerana salat ini sejarahnya bermula daripada Nabi Ibrahim, ya, bukan diawali oleh Nabi Muhammad SAW, walaupun syariat itu berbeza. Nah, Nabi Ibrahim ikut para huraian para ulama, salat 2 rakaat waktu pagi, 2 rakaat pada waktu petang, ya, sebelum daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Adapun syariat Nabi Muhammad salat sehari semalam 5 waktu ataupun 5 kali. Ini sabit dengan nas qat'i daripada hadis. Ya, walaupun ayat Quran secara umum memerintahkan agar mendirikan salat, tetapi peranan Nabi, peranan hadis menyempurnakan ayat-ayat Al-Quran. Ya, dalam Quran sekadar menyebut aqimus shalah wa atuz zakah warka'u ma'ar raqiin. Dirikan salat, keluarkan zakat, rukuklah bersama-sama dengan orang yang rukuk. Maka Nabi menjelaskan ayat Quran sebagaimana yang diperintah oleh Allah, dirikan salat. Diajar oleh malaikat Jibril alaihissalam kaifiat tata cara. Ya, salat subuh 2 rakaat, zuhur 4, demikian juga asar, maghrib 3, kemudian diakhiri dengan waktu isya. Nah, bermaksud salat itu merupakan tiang agama. Ya, dalam hadis yang lain ketika mana Jabir bin Abdullah yang meriwayatkan dalam hadis, ya, dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim bersumberkan daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Abdullah bin Mas'ud ni salah seorang sahabat Nabi. Dia digelar oleh Nabi sebagai sahibun na'lain. Ya, apa maksud sahibun na'lain? Tukang bawa 2 sepatu Nabi. Baik, dalam hadis tersebut Abdullah bin Mas'ud meriwayatkan, dia pernah bertanya ke Nabi, sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayul amali afdal. Aku bertanya kepada Nabi, dalam banyak-banyak amalan, ya, amalan Islam ni, manakah amalan yang paling afdal, amalan yang terbaik dalam Islam? Maka ketika itu Nabi menjawab, as-salat li waqtiha, salat pada waktunya. Kerana salat yang kita kerjakan ni dalam surah An-Nisa pada ayat yang ke-103, juzuk yang keempat, juzuk yang kelima, Allah akan berfirman, innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sesungguhnya salat ni, kata dia, Allah ditentukan ke atas orang-orang yang beriman pada waktu yang telah ditentukan. Bermaksud kita salat ni ada waktu yang telah ditetapkan. Ya, umpamanya subuh ni waktu dia, zuhur ada waktu dia, asar, maghrib dan isya ada waktu. Kita tak boleh keluar daripada waktu yang telah ditentukan oleh Allah. Zuhur dalam waktu zuhur, asar dalam waktu asar, begitulah seterusnya. Baik. Pertanyaan Abdullah bin Mas'ud tadi yang pertama, manakah salat, manakah amalan yang paling afdal? Pertama Nabi jawab salat pada waktunya. Ya. Kemudian yang kedua, summa ayyu ya Rasulullah. Aku bertanya lagi, apakah amalan sesudah daripada salat? Maka Nabi jawab, birrul walidain. Kamu berbuat baik kepada ibu dan ayah. Ya, bermaksud kita yang masih ada ibu dan ayah, kita boleh berbuat baik dari sudut perkataan, perbuatan. Kita mengembirakan ibu dan ayah. Sebaliknya, kalau ibu dan ayah kita telah wafat, ya, sama ada yang masih hidup kita berbakti, yang telah wafat kita terus berbakti dengan mendoakan mereka. Sebab itu pada ayat yang ke-41 surah Ibrahim tadi menyebut, Rabbana gfirli wali walidayya, wahai Tuhan kami, ampunkanlah dosaku dan dosa kedua ibu bapaku. Ya, kerana amalan yang kedua yang terbaik sesudah solat hubung kait kita dengan Allah. Ya, dalam solat tarawih tadi imam baca ayat surah Al-Imran, duribat alaihimuz zillatu aina ma thuqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas. Yang pertama hubung kait kita dengan Allah, yakni solat. Itu amalan yang paling baik, yang terbaik, yang paling afdal. Sesudah daripada itu, wahablim minan nas, hubungan sesama manusia, kita dengan manusia dan dengan ibu ayah terlebih dahulu daripada orang lain, kecuali si perempuan selama mana ia telah bersuami. Ya, kedudukan suami lebih daripada ibu dan ayah. Baik. Kemudian aku bertanya lagi ke Nabi, summa ayyu ya Rasulullah, amalan yang terbaik sesudah daripada kita berbakti kepada ibu ayah.
Maka Nabi jawab, al-jihadu fi sabilillah, berjihad di jalan Allah. Nah, kalimah al-jihadu fi sabilillah skopnya luas. Ya, berperang, mempertahankan agama Allah di medan pertempuran, nyawa menjadi taruhan asalkan Islam jangan diperkotak-katikkan. Nah, termasuk juga dalam bab al-jihadu fi sabilillah, mengerjakan ibadah haji. Ya, al-hajjum mabrur, haji yang mabrur, ataupun dia menuntut ilmu, ya, perjalanan keluar daripada rumah pergi suatu tempat untuk menuntut ilmu. Ya, sama ada di masjid, di surau, di dewan dan seumpamanya. Atau dia pergi untuk menghubungkan, mengeratkan silaturahim. Contohnya perayaan, ya, perayaan sudah menjadi adat, kebiasaan, budaya kita balik kampung. Ya, itu juga termasuk dalam kategori al-jihadu fi sabilillah secara umum. Ya, bermaksud jihad di jalan Allah, kita pergi ya semata-mata untuk mencari keredaan Allah, keluar daripada rumah. Kan sesuatu yang Allah redha, yang pekerjaan perbuatan itu mendapat pahala. Baik. Kembali kepada doa tadi, tuan-tuan, ibu-ibu, anak-anak yang kita kasih sekalian, jangan tidak-tidak untuk tidak berdoa dengan doa tersebut. Ya, pertama kita memohon kepada Allah agar Allah jadikan kita orang yang mendirikan solat. Kerana solat ini sebenarnya pembeza di antara seorang musyrik, seorang kufur dan Islam. Ya, perhatikan dalam hadis riwayat Imam Muslim. Bersumberkan daripada Jabir bin Abdullah. Jabir bin Abdullah ni juga seorang sahabat. Ya, kan kita baca dalam hadis dia merupakan ranking yang ke-6 yang banyak meriwayatkan hadis. Berapa banyak dia meriwayatkan hadis? 1540. Ya, ranking yang ke-6 yang banyak meriwayatkan hadis. Dia orang Ansar. Dia pernah mendengar sami'tun Nabi sallallahu alaihi wasallam ayyaqul. Aku pernah dengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Apa kata Nabi? Inna bainar rajuli wa bainal musyrik wa bainasy syirki wa bainal kufri tarkus shalah. Yang bermaksud sesungguhnya pembeza seorang kemusyrikan dengan seorang kekufuran, pembeza adalah meninggalkan salat. Nah, bermaksud seorang muslim beza dengan musyrik. Musyrik ni maksudnya bukan menganut agama Islam. Beza Islam dengan seorang kufur atau seorang kafir. Kafir mereka tak salat, tapi seorang muslim salat. Nah, sebab itu kita sebagai seorang muslim, sebagai seorang muslimah, mukmin dan mukminah, kita kena memelihara, menjaga salat. Ya, salat itu adalah tiang agama, rukun Islam yang kedua sesudah daripada mengucap syahadatain. Ya, membuat pengakuan Allah sebagai Tuhan kita, Nabi sebagai utusan Allah, sebagai ikutan kita dalam semua hal, semua keadaan. Maka yang kedua setelah mengucap, mendirikan salat. Dan salat itu ada 3 perkara. Niat, perkataan dan perbuatan. Sebab itu dalam salat tu dia ada 3 rukun. Rukun qalbi, hati. Rukun qauli, perkataan. Rukun fi'li, perbuatan. Dalam salat, salat itu menandakan, membezakan dia seorang Islam dengan seorang kafir, seorang musyrik yang bukan menganut agama Islam. Ya, bermaksud kita memelihara salat, maka Allah akan pelihara kita. Ya, baik. Dan orang yang salat ni, doa permohonannya akan dimustajabkan oleh Allah. Pasal dia jaga hubungan dia dengan Allah di mana saja ia berada. Ya, sebab itu bab salat ni dia ada keringanan, ada rukhsah bagi orang yang musafir. Ya, bermaksud kalau dia sakit, dia tak boleh solat dalam keadaan berdiri, dia boleh duduk. Tak boleh duduk, dia boleh dalam keadaan berbaring. Ya, tak boleh berbaring, boleh dalam keadaan melentang. Namun sekali-kali tidak boleh dia meninggalkan solat. Ya, selama mana dia taklif, Islam, balik dan berakal. Baik. Setelah kita memohon kepada Allah, Rabbi ja'alni muqimas salah. Bukan sahaja kita ni nak menjadi orang yang mendirikan salat selama mana tempoh hayat kita berada di permukaan bumi Allah,
tapi kita juga memohon agar keturunan, anak-anak, cucu-cucu, cicit-cicit dan sesudah daripada itu orang yang mengingati Allah terus menerus mengerjakan salat. Kemudian pada akhirnya Nabi Ibrahim memohon, Rabbana wa taqabbal doa, wahai Tuhan kami, terimalah segala doa, segala permohonan. Ya, baik. Kemudian ayat yang ke-41, kesinambungan daripada ayat tadi, Rabbana gfirli, wahai Tuhan kami, ampunkanlah dosaku. Ya, pasal apa kita kena memohon kepada Allah agar Allah mengampuni dosa kita? Kerana dosa ini menjadi penyebab hidupnya tak tenteram, resah gelisah, tak karuan. Ya, sebab itu dalam hadis Nabi sebut tentang dosa, wal ithmu ma haka fi sadrik. Dosa itu sesuatu yang akan menserabutkan, ya, akan menggundah gelanakan apa yang ada di dada kamu. Ya, kita rasa tak tenang, tak tenteram, pemikiran kita jadi berkecelaru dan seumpamanya, hasil daripada dosa yang telah kita lakukan. Nah, kita tak nak berdosa mustahil, sebab kita bukan maksum. Ya, walaupun demikian kita jadi berbahagia sebab dosa yang pernah, dosa yang telah kita lakukan sebelum kita meninggalkan dunia, roh dan jasad berpisah sebelum kita mati, Allah telah mengampuni terlebih dahulu. Nah, bagaimana Allah mengampuni? Sebab kita memohon kepada Dia. Kita memohon satu bab, demikian juga dengan amalan-amalan soleh. Ya, kita baca Quran, kita pergi ke masjid, kita bersedekah, kita melakukan kebaikan, kebajikan itu dan ini semuanya menjadi penyebab lebur dosa. Ya, termasuk puasa yang kita lakukan. Seperti mana dalam hadis riwayat Imam Muslim, as-salawatul khamsu wal jum'atu ila jum'ah wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima bainahunna izastanabatil kabair. Salat 5 waktu, salat Jumaat kepada Jumaat, Ramadan kepada Ramadan, semuanya itu merupakan pengkifarat, ia penghapus segala dosa selama mana ia meninggalkan, menjauhkan diri daripada dosa-dosa besar. Ya, baik, bermaksud kita jadi bahagia hidup ni, bahkan besok di hari akhirat, permulaan hari akhirat, alam barzah dan alam seterusnya, kita jadi bahagia sebab dosa kita telah diampuni oleh Allah sebelum kita meninggalkan dunia. Kita pun jadi bahagia, aman, damai, tenang, tentera. Allahu Akbar. Ya, sesuatu yang sangat bernilai, sesuatu yang sangat berharga. Baik, kemudian kita juga memohonkan kepada Allah, Rabbana gfirli wali walidayya, bukan sahaja dosa-dosa yang telah kita lakukan, tapi dosa-dosa ibu ayah. Ya, bermaksud kita nak berbakti pada ibu ayah kita, mungkin mak ayah kita pun dah meninggal, kita tak sempat berbakti. Ya, kita lahir, mungkin mak kita, ayah kita dah terlebih dahulu diambil oleh Allah. Nah, bagaimana kita nak melakukan kebaikan? Jangan lupa berdoa. Ya, doa diri kita, doakan kedua ibu ayah kita. Kemudian di samping itu adab kita sesama muslim, Rabbana gfirli wali walidayya walil mu'minin, demikian juga orang-orang yang beriman. Nah, dalam surah Al-Hasyr pada ayat yang ke-10, Allah akan berfirman di pertengahan ayat, Rabbana gfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillal ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Ya, wahai Allah, wahai Tuhan kami, ampunkanlah segala dosa saudara-saudara seagama kami yang telah mendahului kami. Bermaksud kita ni jangan berdoa hanya untuk diri kita, kepada ibu ayah kita, tapi kita kena lajak sikit kepada orang-orang yang beriman. Ya, sebab itu kalau kita berdoa, doa diri kita, ibu ayah, doa orang-orang yang beriman, itu di antara tata cara kaifiat kita berdoa. Ya, memohonkan keampunan kepada Allah. Ya, bermaksud kita jangan tidak-tidak untuk tidak berdoa seperti yang telah disebutkan di awal tadi. Ya, lepas solat subuh, lepas solat zuhur, mungkin lepas solat-solat nawafil, solat-solat tatawu', lepas solat-solat sunat, kita boleh baca doa tadi. Kerana sebaik-baik doa kita ambil daripada Al-Quran. Ya, sebab Al-Quran ni kalamullah. Ya, Nabi Adam sebagai contoh berdosa,
dikeluarkan oleh Allah daripada syurga. Maka akhirnya Allah ilhamkan satu doa dalam surah Al-A'raf pada ayat yang ke-23. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah wahyukan doa ini kepada Nabi Adam dan Hawa alaihi wassalam. Nah, nak menunjukkan kepada kita bila kita berdoa melalui Al-Quran, ayat Al-Quran kita terbaik, kita paling baik. Kerana Al-Quran itu merupakan kalamullah. Ya, insyaallah tuan-tuan, ibu-ibu, anak-anak yang kita kasih sekalian, sedikit sebanyak apa yang kita sampaikan mudah-mudahan menambahkan ilmu, keimanan dan ketakwaan. Apa yang baik kita amalkan, yang tidak baik kita istighfar, memohon keampunan kepadanya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.